A l'epòca qu'èrem joves coma aqueles gosses aquí, a peu près. Alara, le mascats aquí del carnaval se passejava dins lo vilatge emmascats. Alara, les òmes èran abilhats en femnas e les femnas èran abilhats en òmes. E avián un masque sul cap. E alara se passejava e un vesin aquí, tot a fèt, lo Batiston qu'apelavan. Dièt, la femna voliá saupre de qu'èra aquela puta, çò qu'èra un òme o çò qu'èra una femna. E aquel tipe portava un paraplèja, fasiá semblant de reparar es paraplèjas. E se sarrava totjorn de la femna e l'òme li disiá a la femna: «Te sarres pas que te farà una conariá.» E l'autre totjorn disiá: «Mès li voliá fotre lo masque en l'èr per saupre de qu'es aquò, çò qu'es una femna o un òme.» Alara totjorn se sarrava, se sarrava, là del pic. Lo jove qu'èra mascat li atapa le cotilhon, li vira sul cap. E nantres agachàvem aquò, èrem gosses e riolàvem, pardí.